Selamat malam kepada pendengar-pendengar di halaman Biar Page. Kisah kali ini saya mengungsikan kepada pendengar-pendengar di halaman Biar Page tentang Batu Keramat Sipitang. Kisah ini dikongsikan dari satu followers aku di Facebook, dan kisah ini adalah berdasarkan kisah benar. Di sepanjang perjalanan on the way ke Sipitang, pernahkah kamu nampak atau terdengar kisah pasal satu batu besar yang selalu berubah warna? Batu besar ini berada di bawah satu bukit berhampiran jalan raya besar. Ada satu pondok khas yang dibuat untuk melindungi batu tersebut daripada terkena hujan dan panas. Dalam setahun akan berubah warna, mungkin 3 atau 4 kali. Dia bukan berubah sendiri, ada kisahnya kenapa dia berubah. Aku sendiri last pernah singgah untuk tengok batu nih masa on the way balik kampung dulu. Masa tu batu tersebut berwarna merah dan diikatkan kain kuning. Dan sedia maklum orang-orang kawasan berdekatan sudah biasa dengan kejadian kemalangan misteri di kawasan tersebut. Pernah ada kejadian kemalangan sendiri, tapi bila ditanya semula, pemandu tersebut hilang kawalan sebab coba elak kuda putih yang secara tiba-tiba menyeberang jalan. Tapi kawasan itu memang tiada haiwan peliharaan seperti lembu atau kuda. Ada juga yang bilang di sana penuh dengan penunggu. Tempat itu dipanggil Batu Keramat. So, dijadikan cerita ini dikongsikan oleh sahabat kepada mangsa Batu Keramat. Petang ni, aku dan Abang Husin duduk minum di kedai kopi. So, hari ni kami awal habis kerja. Jadi kebiasaannya kami memang minum kopi di kedai yang tempat selalu kami lepak sampai lewat malam. Indak kena lagi nombor aku, geng. Jauh kah lari? Sikit terbalik saja tuh yang keluar 2493, nomor aku 2394. Ayah, kalau kena nih mau 5.000 juga nih. Hentak-hentak meja sudah siusin. Dia geram, nomor ekor yang dia beli tidak kena. Seingat aku pun bertahun sudah main nomor nih, baru berapa kali kena. Itu pun ratus-ratus saja. Yang sudah kena beli mau beribu sudah. Macam begitulah hari-hari setiap kali duduk minum di kedai kopi. Lebih banyak cerita nomor dan ayam sabung. Semalam aku mimpi kepala 8. Keluar nih nanti nomor aku. Keesokan harinya rutin biasa bekerja sendiri. Lepas selesai hantar besi-besi buruk, aku terus parking lori depan kedai kopi. Belum pun panas punggung duduk di kerusi, kedengaran meja sebelah kami rancak bercerita pasal nomor ekor. Aku dan Usin diam memasang telinga sambil sesekali menghirup kopi pahit kau-kau. Jadi begini, kamu niat ini malam esok baru pergi sana, bawa itu ayam buah oren 7 biji, colok olang mati punya sama kasih sembah sama itu dato lah. Macam mana cai? Mau panggil apa nanti? Mau minta macam mana? You panggil apa saja, hormat sama dia. You mintalah kasih mimpi apa number keluar punya. Tidak lama selepas tuh keluarlah dorang dari kedai kopi tuh. Boleh tahan juga dorang nih. Dorang nih pakai Ninja King hitam. 2 hari kemudian tiba-tiba Abang Usin call aku. Madi, mana kau? Kita pergi cari ayam kampung. Aku dapat agak sudah tujuannya apa. Masa kami duduk dengar cerita meja sebelah hari itu, macam dia tidak berminat mau tahu. Jadi kau yakin gak nih mau buat? Berkali-kali juga aku tanya sama dia. Adalah rasa gugup sedikit. Selama kami main nombor nih, belum pernah lagi sampai tahap macam nih. Buah oren 7 biji, ayam rebus 1 kotak colok, minuman tin, dan beberapa barang lain yang tidak boleh aku sebutkan. Jam 1 pagi, Sipitang. Kami sampai di satu kawasan pondok yang dalamnya ada sebiji batu besar. Kereta agak jauh sedikit kami parking, takut juga mana tahu ada yang kenal. So malulah kami. Malam tu sangatlah sunyi,
Kereta yang lalu di jalan raya sini pun jarang sudah. Mungkin sebab sudah lewat malam. Waktu malam beginilah sesuai mau datang, sebab kurang orang limpas. Mbak, mari aku angguk saja sambil bawa beberapa plastik barang yang mau digunakan nanti. Betul kayaknya apa kami buat macam lain saja nih. Aku bisik dalam hati sendiri. Semakin hampir dengan batu, tiba-tiba semakin ada rasa was-was pula. Bila terpijak saja kawasan pondok tersebut, dapat rasa suasana suram dan suhu tengah malam yang berubah tiba-tiba jadi suam. Walaupun hanya beberapa meter saja dari jalan besar, bila melangkah masuk saja ke pondok, keadaan tiba-tiba terasa macam jauh di dalam hutan. Kuda dan lembu orang kampung berdekatan juga macam tahu kehadiran kami, cuma tidak kelihatan di mana. Ini kali pertama kami sampai di sini di hari yang sudah pun gelap. Cemas juga tempat orang. Kalau kena tuduh mencuri boleh kena pukul nih. Sebabnya dari pintu masuk depan pondok banyak bertaburan makanan berbungkus, keropok, air kotak, air tin, dan buah-buahan yang baru dan ada yang sudah rusak. Sin, jadi apa mau buat? Cepatlah, bawa tuh barang sini. Di depan kami ada satu batu besar berwarna kuning. Di depan batu ada tertulis 4 digit nomor. Ini nomor apa nih? Bukan, itu orang punya sudah kena. Kita baru mau minta. Aku bingung, tapi dalam hati kalau boleh cepat-cepat mau lari dari sini. Memang rasa lain betul, mungkin sebab kami baru. Tapi perasaan di sini macam sedang berada di satu kawasan tertutup dan tidak tahu di mana. Mulu Roma meremang dari tadi tidak mau berhenti kembang. Sesekali rasa belakang leher macam ditiup angin. Semua sudut di pondok ni macam ada saja sesuatu sedang memerhati dan bila-bila masa saja menerkam. Di atas batu besar dapat rasa ada penunggu yang sedang duduk mencangkung. Sedang aku meneliti keadaan sekeliling, tiba-tiba bau asap colok yang sangat kuat. Mohon pertolongan. Kami kasih bawa makanan, kasih mimpi saya tua. Mohon Datuk bagi pertolongan. Si Usini sudah mula membakar colok dan bercakap-cakap depan batu. Betul-betul beliau ni buat kata aku dalam hati. Cepat-cepat padam lampu headlight saya dan duduk di sebelah Usin. Ulang-ulang dia cakap sehinggalah tiba-tiba terdengar satu suara dari belakang batu. Macam suara orang sendawa. Spontan aku tepuk bahu kiri Usin. Usin yang tadi tunduk terus tegak badan. Masa ni aku cemas sudah. Suara apa tuh Usin? Betul-betul keadaan sangat lain. Macam bukan 2 orang saja kami sana. Kami mohon izin pulang. Nanti kami datang lagi bawa makanan. Terima kasih atas pertolongan. Cepat-cepat dia bangun dan signal aku untuk jalan balik pergi kereta. Berapa langkah lagi keluar dari pondok, tiba-tiba langkah aku terhenti. Bila tidak sengaja lampu headlight yang aku pakai di kepala tersuluh sesuatu di pintu masuk pondok. Nenek tua berambut panjang, ada sikit nampak kulit kepala. Tiada muka, tapi ada mulut. Sedang makan sisa makanan yang terbiar di situ. Bertinguk saja aku dan sama Usin ni. Macam mana ni bang? Limpas saja dia sedang makan tu. Yang peliknya, benda yang kami nampak tu memang sangat buruk dan kotor. Tapi bila limpas saja dengan benda tu, ada satu bau wangi yang sangat kuat dan pekat. Macam wangi bunga bercampur bau asap colok orang mati. Meremang semua bulu roma. Mau saja aku lari duluan pergi kereta. Tapi dari mula Usin kasih ingat salah satu pantang, bila sampai sini jangan lari. Jangan tengok belakang kalau sudah jalan.
Selesai urusan di Batu, malam tu kami terus pulang. Di rumah, langsung tidak lena tidur. Bukan pasal gangguan, tapi tertanya-tanya, betulkah boleh kena nombor buat begini? Sepanjang perjalanan kami balik tadi, Usin ada bagi tahu. Beberapa hari sebelum dia bawa saya buat nih kerja, dia ada jumpa tauke sebelah meja tempo hari. Rupanya itulah yang mendorong dia betul-betul mau buat sampai tahap macam nih. Tauke tu ada bagi tahu, sudah ramai yang kaya kena nombor. Yang penting kalau sudah kena, mesti selalu datang kasih makan. Itu Batu kasih tukar cat. Baru setiap kali sesiapa saja yang kena nombor, pondok dia kasih cantik. Kalau tidak, Datuk tuh marah, ambil kau punya nyawa, keluarga punya nyawa, ataupun orang-orang yang limpas rumah dia. Barulah terfikir benda yang kami buat nih sebenarnya salah. Selang beberapa hari kemudian, punya silaka tiada kena pun nombor. Macam mana kau dapat nombor? Sudah kena mimpi kah? Aku ada mimpi beli kereta baru nomor 4474. Aku suruh si Amoy beli RM10 sekali, mana ada keluar. Bohong punya Batu apa semua tuh. Aduh. Spontan aku ketawa. Usin pun terus berubah muka. 2 kali percobaan kami memberi makan penghuni Batu Keramat. Setiap kali beli nombor, tiada pun kena. Rasa seperti dipermainkan. Tapi dari apa yang kami dapat tahu, setiap tahun ada saja orang yang beruntung selepas berniat untuk beri makanan di Batu Keramat. Ada yang datang pakai kereta mewah, datang dari jauh pun semata-mata untuk beri makan dan tukar cat baru, pasang lantai jubin dan hias pondok Batu Keramat tersebut. Dorang datang sebab sudah kena nombor, so perlu tunaikan janji. Usin tidak mahu berhenti. Kali ini cobaan kami yang ketiga. Beberapa hidangan makanan, minuman tin, dan semangkuk darah ayam. Usin betul-betul nekat kali ini. Ritual dijalankan seperti biasa, namun kali ini darah ayam dituang sikit atas batu. Selesai saja urusan, kami pulang seperti biasa. Tapi kali ini sedikit berlainan. Perjalanan kami diintai sesuatu. Ada satu kawasan hampir masuk daerah Papar sebelum menaiki bukit. Malam tu dari jauh kami nampak ada 3 orang sedang berjalan kaki. Pergerakan serentak macam sedang berkawat kaki. Awalnya tidak ada rasa takut, tapi bila semakin hampir, aku mula rasa lain macam. 3 orang yang sedang jalan kaki tinggi-tinggi, bukan saiz manusia biasa. Kedudukan dorang juga tidak berubah, walaupun nampak seperti sedang berjalan, bergerak di tempat yang sama. Bila kami semakin hampir, Usin mula berdoa. "Baru kau ingat Tuhan bang," kata dalam hati aku. Limpas saja lori kami tempat orang-orang yang sedang jalan kaki itu, semuanya tiada muka. Menoleh ke arah kami. Tiba-tiba dapat rasa lori bergoyang kiri dan kanan. Bila aku dan Usin tengok, dia berhabis coba kawal steering balas kiri dan kanan. Terjadi sekelip mata. Sedar kami sudah dalam parit tepi jalan. Lori terbalik sebab hilang kawalan dan masuk parit. Aku sedar pun duduk atas bumbung dalam lori sudah. Selepas kejadian, lama juga kami berehat. Lori pun masuk bengkel, rumuk sana sini. Ada satu hari itu, aku tanya Abang Usin, "Macam mana kau boleh bawa lori pergi parit? Penakut juga kau nih." "Bukan, malam tuh lepas kita nampak orang jalan kaki, saya oke lagi. Tapi bila aku tengok depan balik, tiba-tiba ada anjing putih limpas di jalan. Aku elak lah. Rupanya punca kemalangan kami malam tuh sebab Usin coba elak terlanggar anjing yang melintas jalan. Sedang kami cerita-cerita, masuk WhatsApp notification dari ejen jual nomor haram. "Keluar nombor lori kamu, kenapa tidak beli nomor 1 lagi tuh?"
Terus aku letak HP dan tepuk dahi. Dalam masa yang sama, aku berpikir, jadi inikah petunjuk dari permintaan kami minta nomor di Batu tempo hari? Malangnya kami tidak terfikir langsung pasal beli nomor flat lori kami. Tapi aku berfikir juga, kalau mungkin kami terfikir untuk beli nomor lori, masa kemalangan hari itu pasti salah satu dari kami mati. Sebabnya aku teringat balik Abang Usin pernah cakap, besar kau minta, besarlah kau bagi dia. Adakah itu berkaitan dengan nyawa? Akhirnya kami dua-dua rugi dan hampir mati. Sekian penyertaan daripada BR Page pada malam ini. Jika Anda ada perkongsian atau jika Anda ada cerita kisah seram, bolehlah kongsikan kepada admin menerusi Facebook page admin Borneo Reaction ataupun menerusi Gmail admin selvin89 alias gmail.com. So, kepada pendengar-pendengar semua di halaman BR Page, jangan lupa subscribe YouTube channel aku Selvin Juni, dan jangan lupa follow Facebook page aku Borneo Reaction, dan yang paling penting jangan lupa share kepada teman-teman Anda di luar sana untuk lebih banyak cerita seram ataupun kisah-kisah seram tengah malam Anda. So, bertemu lagi kita di next perkongsian kisah seram tengah malam Anda.